Үтүө тыллары тулаҕатыгар күндү тэтим саха радиотын истээчилэрэ, ытыктабыллаах саха телевидениетин көрөөччүлэрэ бу куоргатын эҕэрдэлиибит. Олохтоох бирим икки чаас буолла, уонуттан өрүү буоларын курдук тэтим саха радиота саха телевидениетин кытта тэҥинэн тэтим чааһа диэн биирии үлэтин саҕалаан эрэр. Бүгүн сэрэдэ күн эпииргэ микрофоҥҥа Роман Алексеев үлэлиибин. Мин үлэлиирбэр көмөлөһөллөр режиссердар Ольга Степанова уонна Мария Новгородова. Биһиги биир чаас устата быһа эпииргэ үлэлиэхпит доҕоттор, онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн өрүү эһигини ыҥырабыт уонна эпиир устата тоҕо эмит этиилээх, ханаалаах буоларга тэрийэ сылдьыаххытын сөп диэн санатабыт. 32 11 66 32 00 66. Бүгүн биһиги биэриибит биир сүрүн тиэмэҕэ ананыаҕа ол курдук Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж 2024 сылга былырыын тэриллибитэ 110 сылын бэлиэтээбитэ. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги педагогическай колледж бу үөрэххэ кадрдары хайдах быһыылаахтык үөрэтэллэрин, бэлэмнииллэрин тула кэпсэтиэхпит. Онон чаас устата биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ бүгүн түөт ыалдьыт киириэҕэ, түһүмэхтэринэн атастаһа сылдьан ыытыллар үлэ хаамытын кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Биэриибит бастакы түһүмэҕин саҕалыыбыт. Биһиэхэ киирэн олордулар директор иитэр үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччы Екатерина Алексеевна Шестакова үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна оскуолаҕа педагогическай практиканы сүрүннүүр сэбиэдиссэй Парасковья Викторовна Фадеева. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бастатан туран саҥа сылга үктэммиппитинэн, уонна оттон ити киириибэр этэн аастым, былырыын хүрбэтиот сылга эһиги үөрэххит кыһата 110 сылын бэлиэтээтэ. Маныаха оттон үбүлүөйдээх сылга үгүс кэккэ тэрээһиннэр ыытыллыбыттара буолуо. Маныаха оттон ол онтон саҕалыаххача. Бу 110 сыл диэн улахан ээ, бытты. Чэ, баһаалыста. Оннук. Ото биһиги үөрэхпит тэрилтэтэ бу учууталлары бэлэмниир педагогическай колледж былырыын балаҕан ыйын 16 күнүгэр 110 сааһын туолбута. Ото бу 110 сыллаах юбилейбитигэр биһиги туох баар тэрээһиннэри анал былаанынан ыыппыппыт. Ол курдук биһиэхэ студеннарга анаан туспа тэрээһиннэр, бэтэрээннэрбитигэр анаан уонна тобу профсоюз преподавателлэргэ анаан туспа хайысханан тэрээһиннэр буолбуттара. Ол курдук, оттон бастакынан эттэххэ, бу телевидениеҕа, радиоҕа эмиэ үгүстүк тахсыбыппыт. Бу тэрээһиммитигэр ыҥыран, саҥа күҥҥэ тахсан турардаахпыт уонна оттон биир туохпутунан биһиэхэ буолар бу 110 сыллаахха 110 сыллааҕы юбилейбытыгар анаан бу 110 сыл иһигэр бу биһи колледжпытыгар иитэр үлэ хайдах саҕыллыбытай, хайдах тэриллибитэй, бу биһиги колледжпыт түөрт бастаан учительскай семинария, онтон педтехникум, педагогическое училище уонна педагогическай колледж буолан бу суолу тэлэн оҕолору, республика оҕолорун сайыннаран, учууталлары, республикаҕа учууталлары хайдах бэлэмнээн таһаарбытай диэҥҥэ бу биир кинигэҕэ түмүллэн, тиһиллэн таҕыста. Бу кинигэни биһиги биһиги ытык мааны преподавательбыт, музейбыт үлэһитэ Ксения Константиновна Улюсова уонна иитэр үлэ иитэр үлэ үлэ үлэҕэ бу бэйэтин сыратын биэрбит сүүрбэттэн тахса сыл бу директоры солбуйааччынан олорбут биһиги преподавательбыт Мария Григорьевна Попова салайан бу кинигэ күн сирин көрбүтэ. Бу именно бу 110 сыллаах юбилейга анаан иитэр үлэ туһунан бу воспитание истории диэн. Сөп. Суруллубу суруллуа буолла. Оннук. Бу маннаттан бу биһиги бастакы выпускниктарбыт көрөргө курдук биһиги киэн туттар выпускниктарбыт биллэр-көстөр государственнай деятеллэр тустарынан бары киирдэ. Онтон бу уонна кэнники бу көлүөнэ оҕолор бу маны настольный кинигэ диэн да күнэ туттар кинигэлэр буоллун диэн аналлаах сыллаах соруктаах кинигэ күн сирин көрбүтэ. Сөп, бу маннык уоннаттан тэрээһиннэрбит буолан бу оҕолорго анаан биһиги хас отделение аайы араас мероприятиялар буоллулар. Ол курдук бэйэбит выпускниктарбытыгар бу 5 сыл ана 5 сыл иһинэн бүтэрбит выпускниктарбытыгар анаан мастер-класстар буоллулар. Ону таһынан холобура биһиэхэ бу ситим нөҥүө диэн да ситим нөҥүө сайтпытыгар оттон сайтпытын саҥарда турабыт. Ол курдук холобура бу алын кылаас сүһүөҕүн бэлэмниир салаа туох диэн ментор наставник диэн үчүгэй сайт оҥорон таһаарбыта. Ол онно холобура эттэхэ биһи бу саҥа кыччах гына ыыппыт оҕолорбут хайдах тиийэн бу оскуолаҕа бэйэлэрэ туохтарын үлэлэрин саҕалыылларыгар көмө буоллун диэн бу биһиги преподавателлэрбит анаан-минээн оҥорбут, көрөн-истэн оҥорбут сайтара холобура онно буллаҕынан киирэр. Бу уруок торумун хайдах оҥоробун диэн уруок таһынааҕы үөрэҕи таһынан үөрэҕи таһынан холобура кружок диэбитти. Кружоктары хайдах темалаах оҥоруохха сөбүй диэн уоннаттан класс класс салайааччытын быһыытынан хайдах үлэлиибитий диэн салаа уонна буллаҕынан били оҕолорбут буллаҕынан туох диэн баар биһиэхэ сайт оҥороллор о учуутал сайта диэн холобура билигин хайа баҕарар учуутал аттестация ааһар дии ол онно бэлэмнэнэллэригэр диэн анаан бу оҕолор сайтарын хайдах оҥороллоро эбитий диэн ол ссылкалар тураллар. Үчүгэйтэн үчүгэй сайтары биһи холобура онно бэйэбит оҕолорбут, бэйэбит выпускниктарбыт киэнэн онно тиһэн турабыт. Сөп. Онто ону таһынан онтон бу 110 сылбытыгар анаан холобура физкультурнай салаа буллаҕынан туох ыыппыта Үрдүк үөрэх уонна орто анал үөрэх студеннарын икки ардыларыгар мас тардыһыытын күрэҕэ ааспыта. Уонна оттон бу бэйэбит балаҕан ыйын 16 күнүгэр оттон колледжпыт төрөөбүт күнэ диэн буолбута. Онтон уонна сүрүн туохпут тэрээһиммит бу алтынньы үс күнүгэр ааспыта. Сөп. Аха, уонна буоллаҕынан туох диэх ото араас кыра тэрээһиннэр колледжпыт иһигэр буоллахтара аҕай дии. Аха. Вот, онно барытыгар болҕомто ууран. Барытыгар туох баар направлениеҕа барытыгар болҕомто ууран, ол курдук биһиги үс хатыҥҥа эмиэ түһүлгэлээхпит. Холобура, Чукскайдаа педагогическай колледжпыт түһүлгэтин саҥардыбыппыт, 110 сылбытыгар анаан диэн. Сөп, онно буоллаҕынан биһиги үгэстээхпит книга почета педагогического колледжа диэн сөп. Ол книга почета диэммитин сүргүтэммит, туох баар выпускниктарбытын барыларын киллэрэн турабыт. Хас биирдии сылынан көрөн, анаан бу биһиги киэн туттар выпускниктарбытынан киэн туттар выпускниктарбыт элбэхтэр буоллахтара дии. Ону барытын анаан-минээн киллэрдибит дии саныыбыт. Хөп, онуттан Прасковья Викторовна, эттим оскуолаҕа педагогическай практиканы сүрүннүүр диэн. Бу туһунан кэпсиириҥ буоллар ити. Оттон орто үөрэххэ оҕо икки сыл уон ый үөрэнэр, били 11 класс кэнниттэн киирбит оҕо, эбэтэр был тохсус класс кэнниттэн киирбит буоллахтар биир сыл өссө үөрэнэллэр дии. Бу учутал буолаары сылдьар киһиэхэ кылгас бириэмэ дии саныыбын. Ол кылгас бириэмэ бэриллибитин да үрдүнэн биһиги дьиҥнээх били специалистары иитэн үөрэтэн таһаарыахтаахпыт буоллаа дии. Ол иһин былааны биһи үөрэхпит үрдүк үөрэхтэн били уратыта диэн наһаа элбэх практиканы ааһаллар. Онон холобурдаан диэн эттэхпинэ алын сүһүөх кылаас учууталларын бэлэмниир салаа бары билэбит дии бу учууталлар уруок уруок биэрэллэр, кылаас салайааччыта буолаллар, куруһуоктары даҕаны ыыталлар дии. Ол ити сүрүн хайысхаларынан барытынан бу оҕо биһиэхэ үөрэнэ киирбит оҕо барыта бэлэм буолан тахсыахтаах диэн. Ол иһин итинник модуллар диэн ааттаналлар профессиональный, ол хас биирдии профессиональный модуль аайы иккилии улахан практикалаахтар. Бастаан үөрэтэр практика, онтон производственная практика диэн бар. Ол барыта биһиги били. Оскуолаларбытыгар аар. Ол иһин түгэнинэн туһанаммын мин өссө бу манна эфиргэ тахсыыппынан туһанаммын биһиги куруутун биһигини наар үөрэ-көтө практикаҕа ылар оскуолаларбытыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын сөп. Биһиги оҕолорбут били практиканы оскуолаҕа оҕолорго уруок ыытан да көрөллөр, класс таһынан тэрээһиннэри да ыытан көрөллөр, кружоктары да ыыталлар. Ол барыта биһи оскуолаҕа барабыт ээ. Хеп. Аха, он билиһин былааны манна элбэх паа оскуолаҕа сылдьабыт, биһигини кытта элбэх паа учуутал үлэлиир, завучтар үлэлииллэр. Биһи олох ыкса сибээстээхпит. Дьиҥэр хеп, ол иһин практикабыт элбэх буолан били оҕолорбут туох диэххиний түргэнник бэлэм буолаллар. Үлэһит буоларга. Аҥаардас теорияны эрэ буолбакка. Ото теориятын да үөрэтэбит, биһи лекционный иһин биир занятиярдаах булаппыт, дьарыктардаахпыт. Ол иһин былааны ол теорияны уонна практиканы тэҥҥэ тутаммыт үлэлиибит. Ол иһин баланы түргэнник учутал буолаллар дьэ. Учутал да буолаллар, биһиэсэ баспытааталлар бааллар ди. Аһитээччилэр, физкультура учуталлара, музыка учуталлара элбэх. Араас өтүттэн бэлэм буолаллар. Араас өтүттэн бэлэм буолар гана практика элбэх. Чахчы үчүгэй суол. Оттон бу демонстрационный экзамен диэн. Аха. Этини быһаран кириэм. Бу демонстрационный экзамен диэн буллаҕына, бу хас биирдии специальностька били стандарт диэннэхпитти. Аха, ол стандарт бутар боһурулла сылдьар. Бу идэни бүтэрэн эрэр выпускник били нучалы таха государственный итоговая итоговая аттестация диэн бар ди. Бүтэһик били экзамен икки экзамены туттарар. Боростуойдук эттэххэ да, биирэ буолла демонстрационный экзамен диэн, иккиһэ буоллааны диплом көмүскүүр. Урут диплом эрэ көмүскүүллэр этэ дии. Онтон биһи буолла 2021 сыллаахтан били стандарт ирдэбилинэн өссө демонстрационный экзамен туттарабыт, диплом көмүскүү ханнина туттараллар хэп. Бу буоллаҕына эмиэ холобурдаан этиэхпин баҕарабын, били өйдөнөр гына да, начальный класс учууталлара уруок уруогу хайда бэлэмнэнэллэрий? Били манна бу бэриллибит бириэмэҕэ уруогу былаанныыллар уонна ыытан көрдөрөллөр. Ол эбэтэр тугу билбиттэрин, тугу тугу сатаабыттарын, тугу үөрэммиттэрин барытын манна практически көрдөрөллөр. Демонстрация диэн оҥорон көрдөрөллөр. Аха. Оны хастаҕаны хордахтан турар ол демонстрационный экзамен ол уруогу бэлэмнээн баран ыытыы, аха, класс таһынан били куруһуогу бэлэмнээн баран имиигитэн көрдөрүөхтэрин сөп эбэтэр була били класс салайааччыта буолаллар ди ол класс салайааччыта була төрөппүтү кытта үлэни бэлэм били торумнаан көрөн буолну ыытан көрүөн сөп эбэтэр буллаҕына оҕолорго иитэр үлэни эмиэ бэлэмнээн баран ыытан көрө барыта били практически көрдөрүллэр. Аһаҕас сурук курдук бардылата? Аха, ону курдук буолар. Аны бу манна буллаана атына диэн биһиги ол экзамены хыаналаабаппыт. Үөрэппит преподавателлэр хыаналаабаппыт. Манна буллааны бу биһиги выпускниктарбытын, бу демонстрационный экзаменнэрин оскуолаҕа үлэлии сылдьар учууталлар кэлэн сыаналыыллар. Учууталлар, завучтар кэлэн сыаналыыллар, кинилэр эксперт диэн ааттаналлар. Эрдэ үөрэнэллэр, экспертен аха анал үөрэҕэ аһаллар уонна былаана федеральный реестргэ кирэллэр мээнэ буолбатах ол дьону үөрэҕэ ааһан бараннар били сертификат ылан бараннар дьэ кэлэннэр бу биһиги оҕолорбут хордахтарын толорбуттарын наһаа элбэх критерийинэн сыаналыыллар аха ону биһи бэлэмниибит кинилэр сыаналыыллар диэн курдук Ол эбэтэр кини бу холобура аҥаардас ол дипломун көмүскээтэ бүтэрдэрин булбакка, уруогун ыйтан көрдөрүөхтээх диэн аха. Вот ити бэйэтин ити хүрбэ биир сылтан диэтин дибит. Бэйэтин хайдах көрдөрдү бу бу? Түөрт сыл иһигэр диэх. Аха, оттон мин ханыахпар үчүгэйдик көрдөрдө дии саныыбын. Сөп, тоҕо этэргин буллааны биһиги эмиэ көрөбүт. Бу биһиги бэлэмнээн иитэн таһаарар оҕолорбут бу учутал буолаары эбэтэр иитээччи буолаары сылдьар бу үлэ үлэ көр уже үлэ көрдө үлэһит буолаллар былаҕай аҕыйынан ди бу оҕолорбут бэлэмнэр дуһуохту диэн хайдах таһымҥа бэлэмнэри диэн сөп оттон бу хүрбэ биир сылтан быһа бу демонстрационный экзамени бары туттаран кэллилэр бары үчүгэй таһымҥа туттаран кэллилэр сүүс бырыһан хитиһэллэр сүүс бырыһан хаачыстыба көрдөрүнэ эбитэтин үчүгэй бэлэм бөй боҕоллар аны туран Екатерина Алексеевна бу биллэн турар үрдүк да үөрэх орто да үөрэх кыһаларын өйүүр араас бу өрөспүүбүлүкэ таһымнаах, федеральнай да таһымнаах бырайыактар, ити грант диэн аныгы тылынан этэбит да граннар бааллар. Манна хоту киэлескете эмиэ ситиһилэхтик кыттар. Бу профессионалитет диэни эһиги ылан тураҕат. Дэ ити туһунан кэпсээр баалыста. Уонна инник граннарга төһө көхтөөхтүк кыттаҕытый? Уонна бу маннык граннар бааллара эһэнааҕар үтүөттэ туоххаһыдарый? Оттон бу профессионалитет диэн грант холобура киирбитэ ыраатта. Холобура тыа хаһайыстыбатын техникума сүүрбэкки сылтан киирбитэ дии бу тыа хаһайыстыбатын өттүнэн. Ото бу педагогика өттүнэн диэн биһи холобура былырыын Оттон былырыын биэрдэхпитчи конкурска биэрэммит, ото үлэбит туох баар үлэбитин түмэммит, анализтааммыт, конкурсная документация оҥорон ыытаммыт бу федеральный федеральный проегы кыайаммыт бэйэбит даҕаны соһуйдубут, үөрдүбүт. Оннук биһиги бу биһиги салайааччыбытыгар махтаныахпытын баҕарабыт Изольда Ивановнаҕа. Бу кини үлэни сүрүн үлэни барытын түмэн биһигини үлэлэтэн бары түмсүүлээхтик үлэлээммит бу проект оҥороммут кытыннахпыт дии. Бу проектор тугу биэрэллэр биһиэхэ? Бу проектор оттон биһиэхэ бастатан туран республикаҕа биһиги учууталлары бэлэмниир буоллахпыт дии. Бу учууталларбыт оттон билиҥҥи кэмҥэ туотай билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттэһир эппиэттиир специалистар буоллуннар диэн билиҥҥи саҥалыы өйдүү өйдөөх санаалаах бу өй уонна дьарык эйгэтин тэрийээччилэр диэн биһиги идеябыт оннук сөп тэрийээччилэр буолуннар диэммит иитэн таһаарар оҕолорбутун бу проегынан биһиги буоллаҕына тоҕус зона зона диэн аттыбыт мастерская диэн эти буоллаҕа дии урут зона тэрийэммит билигин үлэлиэхтээхпит ол үлэ дьэ бу саҕаланна оруобуна бу студент күнүн бэлиэтиир күммүтүгэр бэлиэтээбиппит старт диэн сөп онно араас хайысхалаах үлэлэр биһигини кэтэһэллэр барытын биир туохха үлэбитин биир ситимҥэ түмэн көрдөрөн иһиэхтээхпит отчет диэн дии аха вот ол курдук буоллаҕынан биһиги билигин бу тоҕус зонабытын проегын уже бигэргэттилэр дизайн проегын бигэргэттибит Тоҕус зона диэн тоҕус хайысханнан диэн улаата? Тоҕус хайысханнан. Холобура буоллаанын бу алын кылаас сүһүөх учууталларын бэлэмниир зона, кылаас таһынан үлэлиир зона, холобура бу спортивнай тэрээһиннэри ыытарга көмөлөөх зона диэн. Все уонна бу учууталлар тухтарын квалификацияларын идэ таһымын үрдэтэр идэ таһымын үрдэтэр зона араас итинник уоннаттан хаамай билигин биһиэхэ олохпутугар наһаа наада цифровой компетенцияла компетенциябытын үрдэтэбит бука бары ол зона уоннаттан бу оҕо уһуйааннарыгар аналлаах икки зона баар сөп уонна биһиги музыка учууталларын бэлэмниир биир үөрэх кыһата буоларбыт быһыытынан уонна бу музыка учууталларын бэлэмниир зона баар сөп уоннаттан туохатай бу биһиэхэ кластер диэн тэриллэр биһиги эрэ буолбатах сөп бу биһиги сүрүн ядро диэн буолар булахпытчи уонна биһиэхэ бу киирэллэр тоҕус үөрэх кыһата ол аата Бүлүүтээҕи педагогическай колледж Намнааҕы педагогическай колледж икки куорат оскуолата бу куораттааҕы иккис оскуола бэһис оскуола уонна сүүрбэ биирис оскуола ону таһынан оҕо да барыаһа уонна икки оҕо уһуйаана Якутяночка уонна Цветик семисветик киирдилэр бу биир кластерга сөп бу биһи кластер тугу гынабытый диэн сөп бу биһи кластерга буоллаҕынан бу директордар директоры холбуйааччылар управленческая команда диэн тэринэбит уонна управленческай командабыт бу туох баар локальнай актарбытын бигэргэтэбит локальнай актары саҥаттан оҥоробут оннуттан биир учебнай планынан үөрэнэбит то уопсайынан үөрэх тутула диэн маннык буолар холобура хас биирдии сыл ахсын студеннары үөрэххэ ыларбытыгар биһиги была образовательная программа диэн оҥоробут дии бу образовательная программаны биһиги ыллыбыт даҕаны бу стандартыны стандартты туһанабыт уонна стандарттан таһынан били туох диэн бар вариативная часть диэн бар бу вариативная часть бытын оҥорорбутугар именно биһиэхэ бу олох ирдэбилэ туохханый диэн оскуола билигин туох ирдэбиллээҕий уһуйаан билигин туох ирдэбиллээҕий диэн холобура хоруйдарга биһиэхэ Бу учууталларбыт, уһуйаан үлэһиттэрэ биһиэхэ көмө буолаллар. Бу билигин туох буола турарый? Биһиги бу холобура бэлэмниирбитигэр тугу учуоттааммыт бу туохпутун уроктарбытын тэрийэрбитин ону кинилэр биһиэхэ баһаран биэрэллэр. Билигин биһиги тохтолго барыппыт доҕоттор бииргэ болуҥ ыраатынан тэймен. Күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыллаах истээччилэрбит, Тэтим чааһа биэриини көрө-истэ олороҕут. Саха телевидениетигэр уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эпииргэ. Дьэ, биһиги бүгүн Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж үлэтин-хамнаһын туһунан билсэ олоробут. Учууталлары хайдах быһыылаахтык бэлэмнииллэрин, туох ханнык граннарга кытталларын биһиэхэ кэпсии сырдата олороллор. Маныаха оттон бастакы түһүмэҕи биһиги бу Екатерина Алексеевнаан Эти хаҥаран олордоххуна угуй кэлэн быһа түспүт, эни тэһитэлэҥҥэ түмүктээн кэбис. Аха. Эти эппитиҥ дебат тоҕус хайысханнан. Аха. Уонна тити оскуолалар кытта оны биир туох оҥороллор эбит этин биир кластер буолабыт сөп. Аха. Бу зоналарга киирдэххэ холобура бу зонаҕа туохха тэриллэр дии дии. Бу зонаҕа именно бу сатабылбытын сайыннарар буоллахпыт дии. Сатабылбытын сайыннарабыт биһи студеннар сайыннарыахтарын сөп бу манна кэлэн биһиэннэрэр буолбатах эппитим курдук Нам педагогическай коллеһын студеннара Бүлүүттэн уонна оттон бу биһиги класстарбытыгар киирбит оскуолалар уонна онтон даҕаны атын биһиги партнердарбыт бу зонанан бу зонаҕа кэлэннэр бу сатабылларын сайыннарар зона киһи сатабылын сайыннарар зона диэн буоллаҕа сайынын практические навыки отрабатываем диэн да аха үөрэх ааһыахтаҕынан холобура мастер-класс да буолуон сөп холобура курсы повышения квалификации простой практической дьарыктар да буолуохтарын сөп бу зоналарга именно бу зоналарга потому что бу зоналар биһиэхэ бу аныгы үйэ тэтимигэр эппиэттиир зоналар буолаллар. Онно араас оборудование баар буолуоҕа, бу үөрэҕи тэрийии тэрийиигэ аналлаах туох баар оборудование барыта баар буолар. Интерактивный панель, онно программное обеспечениета, онно эппиэттиир араас холобура холобура бу ылан көрдөххө учуутал кини универсальный дии кини турда даҕаны холобура туох баар творческий эрэ киһи холобура учуутал буолар дии саныыбын сөп ханнык баҕарар эйгэҕэ сыһыаннаах элбэх билиилээх-көрүүлээх киһи онон буланы холобура бу уруогу тутарга класс таһынан үлэни ыытыыга холобура туох баар сатабылларын барытын киллэрэн туран тэрийэллэр. Дии биһи оҕолорбут холобура көрдөхпүтүнэн уонна буоллаҕынаттан ону тэрийэргэ дьэ бу туох көмө буолуохтааҕый? Ол көмө бу зоналарга барыта тэриллиэхтээх. От этэллэр дии учуутал идэтин киһи күүһүнэн баһылаабат киһи күүһүнэн учуутал буолбат диэн учуутал киһи ананан төрүүр диэн оттон эһиги билэр буолуохтаахпыт да Ото ти педагогическай кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ киириэххэ эһигиттэн биир сүрүн сылга соруккут ити оскуолаларга уһуйааннарга кадрдары бэлэмнээн таһарар үрүн ыллаах буоллахха тибит да маны оттон эһиги үөрэххит кыһатын бүтэрэн баран бу үлэ миэстэтин булуулара төһө баарый ото ити учуутал тиийбэт диэн ити үөрэх аһаҕалын оттон үөрэх кыһаларга оскуолаларга үгүстүк иһиллэр дибат биһиэхэ бу учуутал тиийбэт ити учуутал тиийбэт диэн холору инньэ хайдаҕый үлэ миэстэтин булуулара Ото биһиги үөрэхпит кыһата алта специальностька бэлэмниир сөп бу булан эппипи курдук алын класс учууталларын бэлэмниибит оҕо уһуйааннарын угуйааччыларын бэлэмниибит ону таһынан эбии дьарыктааһын педагогтара в области технического творчества диэн билигин саамай наадалаах диэн уонна оттон бу физкультура учууталлара уонна музыка учууталлара сөп онно ола биһи трудоустройствобыт бырыһыана былырыын былырыыҥҥы түмүгүнэн 64 бырыһыан 64 бырыһыан бу үлэ булан үлэлиһи дьыл учуталлар бары оҕо уһуйааннарга оскуолаларга алтын түөт элбэх дуу орто дуу орто алтын түөт диэн оттон биһи көрдөхпүнэ орто диэн сыаналыыбыт сөп оттон эмиэ даҕаны Биһи президеммит ыйааҕынан эмиэ демографияны сайыннарааччы оҕолорбут эмиэ бааллар. Тоҕо диэтэххинэ, биһиэхэ үгүһэ кыргыттар үөрэнэллэр. Ыал буолаллар, үөрэнэ сылдьаннар, онон оттон оҕуруу буоланнар олохторун тэринэллэр буоллаҕа дии. Сөп. Оннуттан ону таһынан үрдүк үөрэххэ бараллар бэйэлэрин Үрдэтинэ. Аһаа, үөрэхтэрин үрдэтинэ киирэллэр сөп. Ону ханна да иһин биир баран хаалбаттар. Онтон үрдүк үөрэҕи бүтэрэн бараннар син биир оскуолаҕа тиийэллэр. Биһи олорбут. Сөп ону ону таһынан ти эппитим курдук физкультура учууталларын бэлэмниир салаа баар. Оттон биллэрин курдук уолаттар үөрэнэр буоллахтара дии. Ото уолаттар бу саастарын ситэннэр, саастарын сиппит уолаттары билигин российскай армияҕа дөбөҥнүк ылаллар. Ол иһин бүттүлэр даҕаны холобура кинилэр биһиэхэ трудоустройство бырыһыанын көрдөрбөт буоллахтара дии. Ото ол армия да кэнниттэн кэлэн бараннар кинилэр син биир Талан ылбыт да, талан ылбыт идэлэрин син биир баһылааннар оскуолаҕа тиийэллэр. Онон биһиги оҕолорбутун көрөммүт олус үөрэбит. Ханнык баар оскуолаҕа тиийдэхпитинэн типа биһигини үөрэ-көтөр көссөр выпускниктарбытыттан олох үөрэбит. Республикаҕа чахчы бу биһиги учууталлары үчүгэй учууталлары бэлэмниир эбиппит диэн кэнники холобура послевкусие диэби курдук да баар буолааччы көрсүһүү кэнниттэн. Физкультурнай халааны бүтэрбит даҕаны биллэр тренердэр даҕаны спортсменнар даҕаны үгүстэр бат элбэхтэ истэбит холоро бу педагогическай коллеги бүтэрбиппит диэн уонуттан ол эмиэ эһиэхэ туох булар буллаҕат үлэҕит түмүгэ булар буллаабыт да оннук ото үлэбит түмүгүн биһи Кэнники көрөр буллахпытчы. Онто билигин ити демонстрационный экзамен буолбутун кэнниттэн ити холобура оҕолорбут 100 баллга туттардахтарына эмиэ бу үс сыл үс сылы быһа мээнэҕэ үлэлээбэтэхпит эбит диэн санаа киирэр. Ол иһин оҕолорбутунан киэн туттабыт, биһиэхэ үлэлиир бэриниилээх учууталларынан киэн туттабыт. Кинилэри убаастыыбыт, ытыктыыбыт. Бу дьэ дьиҥнээхтик бэриниилээхтик үлэлээннэр бу өй уонна дьарык эйгэтин тэрийээччилэр бу кинилэр буолаллар. Холобура кинилэргэ кинилэри туох гынан дииллэрий премьер холобур оҥостоннор биһи оҕолорбут үлэлииллэр буолуо диэммин эмиэ бигэрэллээхпин. Оннуга. Дьэ, уоннаттан Прасковья Викторовна, бу 100 баллга экзаменнары туттарбыт устудьуоннар эһиэхэ бааллар. Эн тус бэйэҥ оттон эмиэ кинилэри үөрэтэн, такайан, бэлэмнээн таһаарбыт преподаватель буолаҕын. Дьэ, онуттан бу 100 баллга туттарыы диэн хайдаҕый, инньэ төһө эмиэ элбэх үлэттэн таххара буолуо, ити туһунан баҕаста кэпсээ. Ото бу былырыын Ил Дархаммыт ыйааҕынан дии 100 баллга туттарбыт демонстрационный экзамени 100 баллга туттарбыт выпускниктарга 100 тыһыынча анаммыта дии. Биһиги бу хаас бүтэрбит выпускниктарбытыттан үс выпускник 100 баллга туттарбыта. Онон олус үөрөбүт кэн туттабыт сеп. Бу 100 баллы ситиһии диэн оҕо улахан кыайыы. Бу биир киһи үлэтэ буолбатах быһыылай хамаанда үлэтэ. Бастакы курстан быһа төһөлөөх элбэх учутал дии преподаватель аха үөрэтэн иитэн такайан таһаарбыта буолуо дии ханаан да көрүн холобурдаан эттэхпинэ начальный класс учуталларыгар биир предмети биэрбэттэр элбэх баай предмети биэрди начальный класс учутала онно элбэх баайы методиканы баһылыахтаах ол методиканы үөрэтэр преподавателлэр элбэхпит дьэ бу бары хамааннай үлэ түмүгэ ол иһин күстээх хамаандалаахпыт диэн сыаналыыбыт күстээх хамаандалаах буоламмыт биһи оҕолорбут үрдүк ситиһиилээхтэр үлэ ситимнээхтик барар маннык бириэмэтигэр эрэ буолбат экзамен чугаһаатар диэн буолбатах бу буоллаана үөрэххэ киириэхтэриттэн бу улахан экзамеҥҥа бэлэмнэнэн бастакы курстан саҕалаан туох баар предметтэр нөҥүө барыта ааһар практика нөҥүө ааһар лекционнай били занятиелар нөҥүө ааһар оҕо именно манна бэлэмнээх тахсар диэн. Ол аата дьоҕурдаах оҕону бэлиэтии көрөр буоллахха эрдэтинэ. Оттон дьоҕурдаах оҕо диэн буолбут оттон биһиэхэ үөрэнэ киирбит оҕо бары идэлэрин үрдүк таһымҥа бэлэм баһылаан тахсыахтаахтар буоллаа дии. Аха ол иһин былаанна дьоҕурдаах оҕолор баалар уонна то били туох диэн 100 баалы конечно били дьоҕурдаах оҕо итиһэр буоллаа дии. Аха атыттартан били чорбойор оҕо диэбит курдук дии. Аха аха Ону Ким кыахтаах, ким били элбэҕи бэлэмнэнэр, ким дьаныардаахтык тулуйан бэлэмнэнэр, ол, конечно, ситиһиилээх буолара биллэр сыл дии. Онон манна элбэх киһи үлэтин түмүгэ бу. Хас биирдии преподаватель бэйэтин сыратын биэрбит, сир биэрбитин түмүгэ дии саныыбын. Эн отон тус бэйэҥ 200 баллаах студияны бэлэмнээн таһаарбыт биир бастакы преподаватель буолаҕын. Бу 300 балл хитиспит выпускниктан иккитэ бу школьное отделение алын класс сүһүөх учууталларын идэтин бүтэрбит оҕолор. Э буну кинилэр буолла билин оскуолаҕа үлэлии сылдьаллар, хаамы үөрэрбит онтон. Бу үрдүк ситиһиилээх оҕолорбут оскуолаҕа тиийэн оҕолору үөрдэ сылдьалларыттан ол биһиэхэ саамай үрдүк үөрүү буолар. Атын халаҕа атын эгэ баран Атын эгэ баран хаалбаккалар. Ол хаамай биһигини биэрдэр. Отон ааттарын ааттылыахпын сөп. Холобура булаана Комарова Айына Ко диэн выпускницабыт билигин хүрбүбүт школаҕа үлэлиһиджэр. Бу преподавание в начальных классах диэн специальный бүтэрбитэ. Игнатьева Айына диэн эмиэ 16 школаҕа үлэлиир. Бу кыргыттар били идэлэринэн үлэлии дьыллартан биһиги туттабыт. Сэ уонна буллана аха Сосина Кристина диэн выпускница били иитээччи идэтин бүтэрбитэ дии. Бу оҕо эмиэ бэйэтин идэтинэн үлэлиһиччэр. Вот эти 100 балга тут туттарбыттара, это били түмүктэрэ таххара эмиэ долгуйа күүтэргэ буолуо. Оннук былаа дии. Бии бары долгуйа бии хыаналаабаппыт тик хыаналааһыҥҥын кыттыспаппыт, ол иһин былааны бии студеннарбытын кытта эмиэ долгуйабыт. Аны былаабыт уохти били учуталлар сыналылар былаа дии. Ахан хада та кэйэн кыттыспаппыт биһи бии таах туораттан көрөбүтэр дии курдук долгуйа эрэ кэтэһэбит. Хөп, оннуттан туох диэн, ото таарыйыахха эмиэ биир кыһалҕа бар дии. Улуустарга ыраах хоту уһук учууталлар тиийбэт эмиэ баар кыһалҕа дебит да. Кэлин оттон бу киин Дьокуускайга оттон учуутал биллэн турар тиийэр, от эти инник улуустарга гин үлэ булан барар оҕо ахсаана төһөлбөх Итиннэ булан мен маннык диэн этиэм этэ. Былырыҥҥаттан биһиэхэ дуальная форма обучения диэн киирэн турар сөп. Холобура, биһиэхэ билигин биир үһүс курска үөрэнэ сылдьар студенткабыт бу күһүҥҥүттэн дуальныйга формаҕа көһөн онно үлэлии хаалла. Бу оскуола директора биһи директор битиэр тахсан пожалуйста бу оҕону биһиэхэ хаалларын биир учууталбыт суох диэн. Первый класстаах. Онно билин кини биһиэхэ студентка, аха били дистанционно үөрэни-үөрэни били үлэлиир диэн курдук да. Былырыын эмиэ хас элбэх сүрбэккэ оҕо оннук ити форманан үөрэн үөрэни-үөрэни үлэлээбиттэрэ. Били тахсыбыт вакансияны биһиги били бүтэһик курска үөрэнэ сылдьар выпускной курстарбыт студеннара баран үлэлииллэр. Трудовой договорынан ТКРФ ти аха уже стажтарын ааҕан сылдьаллар ааҕан сылдьаллар оннук практика биһиэхэ эмиэ баар кэллэ ону холобура олох учутал тиийбэт түгэҥҥэ ыксаллаах түгэҥҥэ биһиэхэ били тахсаннар оннук заявка биэрэллэр оччо биһиги били бастыҥ студеннарбытын онно ыытаммыт бу сабабыт профессиональный модулю баһылаабыт оҕолорбутун оннук ыытабыт холобура былырыын биһиэхэ сүүрбэкки сүүрбэкки оҕо оннук үөрэммитэ оннук үөрэххэ баралларыгар биһиги эмиэ анаан программа оҥоробут хас биирдии салааҕа холобура уһуйааҥҥа элбэх оҕо биһиэхэ оннук үлэлээбитэ оскуолаҕа үлэлээтилэр холобура куорат куоракка эрэ буолбакка былырыын Мэҥэ Хаҥаласка үс кыыспыт үлэлээбитэ уонна куорат оскуолаларыгар холобура олоххо араас буолар буоллаҕа дии ким эрэ декретный выпускаҕа кыыс ортото баран хаалар оннук түбэлтэлэргэ холобура оскуолалар биһиэхэ тахсаннар бу биһиэхэ оҕото биэриҥ диэн холобура быйыл булаанын ити саамай ырааппыт улууспут диэн ити Өлөөн улууһугар Харыйалаах нэһилиэгэр биир кыыспыт үлэлии сылдьар. Бэйэтин тон сылдьар кыс онно үлэлии сылдьар. Ону холобура ол учуталлара тиийбэтин онну бэйэлэрин оҕолорунан холобура саптахтара дибит тэбиэн онну үчүгэйди учуталлыы сылдьар. Дебет эбит. Өчен улуустары кытта уонна улуустааҕы үөрэх управлениетын кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиир эбиккит диэбит. Кинилэр бэйэлэрэ тахханнарын Сөп. Ото туох диэн ити аныгы кэмҥэ ирдэбиллээх учууталлары бэлэмнээн таһаарар ыаллаах уруктаажа буоллахха этебит да. Оны ити хаҥа ирдэбиллэр игин бааллар да хаҥа баар туора маннык хаҥа халаа айнараллар чинчилээҕэ эбитэ дуу. Ото баар оннук. Ити кулура директори итер үлэҕэ э туох диэн этэ били советник а советник диэн сүбэлээччи диэн иин баар киирбитэ дии. Сөп. Ото ити биһиги химбир Фуговскай питтибит. Онно били баарын этэн ааспытым курдук туох баар билиҥҥи ирдэбиллэргэ хайдах учууталлары бэлэмнээн таһаарыахтаахпыт диэҥҥэ бу именно биһиэхэ оскуолалар көмөлөһөллөр, уһуйааннар көмөлөһөллөр. Оннук буола уонна билигин биһи бу 23 сылга бу ФГОС уларыйбыта. Ол уларыйбыта биһи учебный планмытын уларытарбытыгар, биһи учебный план былааммытыгар бу орто анал үөрэх дипломун эрэ биэрбэт курдук бу эбии үөрэхтээһин свидетельствотын эмиэ биэрэр биэрэр буоллубут. Сөп. Ол курдук бу биһиги быйыл иккис сылын быйыл иккис сылын оннук үлэлиибит. Бастакы оҕолорбут уже ыллылар. Билигин иккис курска сылдьаллар дии. Ол оҕолорбут уже свидетельстволаахтар эбии үөрэхтээһин. Холобура улахас салаа аайы атын тус-туспа. Ким эрэ баһаатай буолар, ким эрэ цифровой куратор диэни быйыл киллэрдибит, делопроизводитель диэни киллэрдибит, фитнес-инструктор, ото биһи кэннибиттэн кэлээччи бу эфиргэ тахсааччылар ол туһунан сиһилии кэпсиэхтэрэ дии саныыбын. Оннуга. Сөп. Оннуттан хаамай биһиги билигин бу хайааппыт бу Прасковья Викторовна эппитин курдук дуальнай үөрэхтээһини киллэрбит. Ол аата практика ориентированный диэн именно бу выпускной курска студеннары студеннары бу маннык холобура оскуолаларга көмө гынан ыытабыт уонна оттон ыыталаан кэспэппит. Биһи барыларын көрө олоробут, истэ олоробут, кинилэр биһиэхэ кэлэннэр син биир консультациялаһаллар, ыйыталаһаллар. Тоҕо диэтэххинэ кинилэри тобой үөрэнэ сылдьыбыт оҕолорбут 40 оҕолоох кылааска быраҕан кэстэххэ оттон бэйэҕит билэргэ буолуо 40 оҕо икки төгүл элбэх төрөппүт, ону таһынан эбээһэ бу кылаас таһынан үлэни хайдах тэрийиигэ син биир кэлэннэр биһиэхэ консультациялаһаллар. Махтанабыт Бүлүү кэлин айымньылаах итиһилээх үлэни баҕарабыт. Өссө даҕаны бу курдук биэридэрбитир ыалдьыттыр буолаары. Билигин биһи тохтолго барабыт, бииргэ болуҥ ыраатымаҥ. Күндү истээччилэрбит, ытыктабылаах көрөөччүлэрбит этим чааһа биэриини көрө истэ олороҕут, биэрибит түмүктүүр үһүс түһүмэҕин саҕалыыбыт. Биһиэхэ үһүс түһүмэххэ дьэ бу Дьокуускайдаа педагогическай колледж оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору үөрэтии салаатын сэбиэдиссэйэ Анисия Гитовна Скрябина киирдэ уонна физическэй культура салаатын сэбиэдиссэйэ Лариса Васильевна Сокольникова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, эһиги салаларгыт туһунан бүгүн саха дьонугар көрөөччүлэрбит истээччилэрбитигэр кэпсиэххэйиҥ, сырдатыаххайыҥ. Оттон туох диэн, баспытаатал диэн биллэн туруоттан оскуола иннинээҕи эмиэ биир бастыҥ эппиэтинэстээх идэ буолар. Онон физкультура учууталын бэлэмнээн таһаарар эмиэ олус улахан салаа буолар. Бэйэлэр өттүн эмиэ туспа историялаах отделениелар буолаллар диэтиэххэ наада. Бу колледж 110 сыллаах бүлүүгэр бытты. Дьонон биир-биир халааларгыт туһунан кэпсээҥ, ырдатыҥ, хайда быһыылаахтык үлэлии олороҕут, хайда быһыылаахтык педагогическай кадрдары билимнии олороҕут, дьонон баһаалыста Анисия Гитовна хаалла. Се биһиги халаабыт 1931 сыллаах хараллаан. Үлэлии олоробут. Ол иһин билигин туох диэн эттэхпитинэ биһиги бу саха сирин десааттарыгар, уһуйааннарыгар биһи выпускниктарбыт аҕыһуон бырыһыаннары буолуо дии саныыбын. Онон тон элбэх киэн туттар выпускниктаахпыт. Билигин даҕаны тон биһиннибитин үлэлээбит бэйэбит кырдьаҕас преподавателлэр уопуттарын халхааммытча үлэлии сылдьабыт. Ону хи билигин бу хайдах үлэлии сылдьабытый диэҥҥэ тохтуохпун баҕарабын. Тоҕо диэтэргин ити эппиттерин курдук 23 сыллаахха стандарт саҥардыллыбыта. Биһи стандартынан үлэлии олоробут. Дьэ, ону стандарт ФГОС аха саҥардыллыбыта. Онно буллааны биһиги үөрүөхпүт иһин диэбит курдук туох диэн квалификация киирбитэ. Воспитатель детей дошкольного возраста в полилингвальной образовательной среде. Эп, ону ол биһи тоҕо үөрэбитий диэ. Биһи буллаана тыһынча 2015 сылтан ити полилингвальный үөрэхтээһин туһунан чинчийэн үөрэтэн боруобалаан киирэн барбыппыт. Ол иһин ити 24 сыллаҕа программабытар онтуйбут үчүгэй баатык киирэн хаалбыт эһэм. Эрдэ жаһамы курдук. Эрдэ жаһамы курдук. Аха, билбит курдук диэк. Оттон кинини били саха республикатын үөрэҕириитин министерствете уонна туохтар осына туһуйааннар бэйэлэри били сахалыы тылынан иитиигэ билин барта хадаран нууччалыы барта бар онтон сахалыы методикаҕа улахан үлэ маннык сааһылана иликигин диэн чахайдах эрэ туох ол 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 хайысхаҕа үлэ барбыт онно ти кустук диэн программа оҥоһуллан таххабыта онтон кэнники бу икки сыллааҕыта Концепция үлэҕэ киирбитэ инньэ гынан биһиэхэ хайдара барыта били нууччалыы эттэххэ актуальнай диэбит курдук буолан хаалбыт эһэ. Ол иһин хата биһи онно программабытын оннук оҥороммут билигин холобура биһиги оҕолорбут полилингвальный диэн оттон билингвальный буотах буолар үс тыл баар буолуохтаах тиккиттэн элбэх диэбит курдук ол иһин былаана нууччалыы сахалыы тылынан үлэлииргэ уонна туох диэн английскай тыллаахпыт сөһөп ол иһин буоллаҕына били учаастарбыт уларыйан хайаан дьэтиннэ олох атыннык үлэлии сылдьабыт билигин уруккунааҕар бу быйылгы наборбутугар уонна чол тугуй диэх холобура биһиги бөлөҕө ылабыт бу биһэ үөннэ киирдилэр оҕолорбут онтон буоллаҕына кинилэри икки гынан аҥаардыыбыт Онно биир бөлөх аҥаарын булаан сахалыы методиканан үөрэтэбит. Манна даҕатын эттэхпинэ биһиги биһиэхэ биһи отделениебытыгар уруккаттан быһа сахалыы методиканан үлэлээбит дьоннор элбэхтэр һэп. Онно биһиэхэ маннык хаалларбыт үлэлэрэ методическай пособиелара бааллар. Биһиэхэ наһаа улахан көмө буолбута. Холобура мин Мария Николаевна Саввинаны ааттыам этэ билигин кини ол тыл сайдыытыгар оҥорбут программатын биһи учебный пособиетынан үлэлии олоробут. Екатерина Николаевна Кириллина математика өттүнэн холобура үлэлээбитэ. Анна Дмитриевна Слепцова ааҕыыга үлэлээбитэ диэп курдук ол иһин инник били нууччалыы эттэххэ наследиелаах буоламмыт аһаан тугайбытын халхаан үлэлии олоробут. Сеп онно чоол бөлөхпүт аҥаара оннук сахалыы тылынан үөрэнэр, бөлөх аҥаара нууччалыы тылынан үөрэнэр, оннуттан бары английский тылга хайыларын үөрэнэллэр. Ону таһан ол кэнниттэн били полилингвальный диэн буоларын иһин атастаһыннарабыт. Уонна нууччалыы үөрэммит оҕолор били саха тылыгар үөрэтэр методиканы эмиэ үөрэтэллэр. Хахалыы үөрэммит оҕолор булааны нуучча тылын үөрэтии методикатын эмиэ үөрэтэллэр. Инньэ гынан били полилингвальныйбытын дьоннук ситиһэбит. Уонна тон бу саҥа стандартпытыгар практикабыт эмиэ элбэх практическай уроктарбыт уонна усынан бу десакка баран үлэлээһиннэрэ чаастара элбэх сеп онно бу түгэнинэн туһанаммын эмиэ олох бу Дьокуускай куораттааҕы оҕо оскуола киириннээҕи саастаах оҕолор иитэр тэрилтэлэргэ олох махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын биһини кинилэр наһаа өйүүллэр наһаа өйдүүллэр туох баар базаларыгар онно биһиги оҕолорбутун тиийэн көрдөрөн туран хайа лабораторный уроктары ыытабыт уонна практикаҕа баран боруобаланан көрөллөр сайыҥҥы өттүгэр даачаҕа тахханнар үлэлииллэр игин диэбит курдук барытын боруобалаан көрөн бараллар ол иһин биһиэхэ ону сүрдээх үчүгэй базалардаахпыт ол иһин кинилэргэ эмиэ махталбын этиэхпин баҕарабын сөп дьэ Лариса Васильевна салааҕа туһунан кэпсээн кырдатыҥ. Отон биһи физкультурнай салаабытыгар быйыл этэр буоллаххына эмиэ ити 2023 сыл эмиэ ФГОСпут уларыйан урут учуталы бэлэмниир буоллахпытына билигин педагог по физической культуре и спорту диэни бэлэмниибит. Аха уонна эмиэ ону гынаммыт эмиэ ити эбии специализация киирбитэ ол ата инструктор по пешему туризму диэн үөрэтэбит уонна инструктор по фитнесу. Ону оҕолор бэйэлэрэ да студеннар талаллар хайа өттүгэр гыналларын. Отуна эппит курдук практикабыт икки хайысхалаах, ол это биир практикабыт оскуолаҕа бараллар, обязательно учуталлыы барахтаахтар үөрэнэ. Уонна иккис практикабыт оттон ити туох Министерство спорта базаларыгар, объектарыгар ити управление физической культуры и массового спорта диэҥҥэ оҕолорбут онно эмиэ практика ааһаллар. Ол туһанан волонтерство курдук судействоҕа бэлэм буолаллар уонна тоти документ толорорго хайдах тэрээһин спортивнай күрэхтэһиилэри ыыталларга ол оннук хайысхалаах практикаларга сылдьаллар. Эһиэхэ оттон улахан үксэ эр дьон Үксэ уолаттар. Кыргыттар да бааллар. Кыргыттар да бааллар, уолаттар да бааллар. Ото, конечно, ти приемная комиссиянан бары бигэргэтиини ааһаннар киирэллэр биһиэхэ да тохсус класс уонна 11 класс кэнниттэн тохсус класс кэнниттэн тон үс сыл уон ый үөрэнэллэр иккис тон 11 класс кэнниттэн икки сыл уон ый үөрэнэллэр ону то киирэллэригэр конечно туох бөҕөнү ааһаллар бигэргэтии тургутуу бөҕөнү ааһаллар икки тургутууттан турар бастакы бастакыта бэйэлэрин күүстэрин кыахтарын бэрибиэккэлэнэр туга ааһаллар иккис туга буоллаҕына собеседование портфолио диэннэрин көмүскүүллэр. Онон ити ГТО киирбитинэн тохтаан биһиэттэн дополнительно баал биэрэбит көмү кыһыл көмүс ГТОнунан туттарбыт көмүскээмит дьоннорго только оттон срога эмиэ көрүллэр быйыл именно бу барбыт буолуохтаахтар диэн онорго эбии баал бэриллэр оннуга хөп онуттан бэлиэтээн тиэххэ наада эһиги бу орто үөрэх кыһалар икки ардыларыгар бу Ил Дархан грана туттарыларыгар. Спорка бастыҥ диэн бу учууталлар ылан тураллар бытта. Ити би онон оҕус. Тити грант ылаҕына эмиэ оттон наһаа үөрүүлээх би колледж тугугар бардыгар, салаа кэнигэр бардыгар. Ити орто үөрэх этиэххэ наада орто үөрэх быстарыгар буолбут күрэхтэһиилэр түмүктэрэ диэн хэп сылы быһа буолбут түмүктэринэн ол ата биһи тугу гыммыппыт военно-патриотическай күрэхтэһиилэр буолаллар. Ол онно Зарница, Патриот диэннэр курэхтэргэ бастааммыт иккис миэстэ буоламмыт итогтут барта түмүллэн була дии оннаттан хылы быһа буолбут спартакиада ол онно эмиэ барта студеннарбыт бастааннар спортивный клуб Эрэл диэннээхпит ол олор тухтары членнара тон боланнар була дии то конечно физкультурное отделение оҕолоро бааллар ол клубтугар. Физкультурный халааны бүтэрбит устудьуоннар үлэ булуулара бырыһыанах тахатыһы хайдаҕый? Үөрэхтэрин бүтэр ман үлэлэрин Ото ити Екатерина Алексеевна эппитин курдук оттон үксэ биһини уолаттар буолаллара быһыытынан армияҕа ыҥыраллар, российскай армияҕа бараллар. Оттон маннык статистиканы мыгаан көрдөхпүтүнэ армияттан кэлэн бараннар хим бир учуталлыы бараллар эбит бары дэриэбинэлэригэр. Ити эппиттерин курдук дьэ учутал физкультура учуталлара или инструктордарынан, или тренердарынан хим бир обязательно бэйэлэрин өттүлэригэр маннык бараллар. Баспытаатыларга тохтоотоххо. Иитээччилэр диэ. Иитээччилэр оттон үксүлэрэ үлэлии бараллар. Хэп отто кыргыттар буллаҕа дии. Онно ол иһин эмиэ ти ыал буолаллар, оҕолорун көрөллөр, хайыллар. Онно хас эрэ бырыһыан оҕо туохха барар. Үөрэнэ барар. Үрдэтинэ. Үрдэтинэ бараллар. Онон чэ оттон бу хылларганар алтуонтан оҕоҥҥа бырыһыаҥҥа үлэбитинэн үлэтинэн үлэнэн хааччыллар хааччыллан олороллор оҕолор. А так билиҥҥи бүгүҥҥү күнүнэн көрдөххө дьэ уһуйаан бөҕө тутуллаары турар. Онон олох били выпускниктарбыт быдьаһык буолуохтаахтар диэн санаалаахпыт. Уонна Өссө ону таһынан били эбии идэ ылаллар диэтибитчи, ону биланы биһи бу биһи салаабыт оҕолору үс идэни үс идэттэн биири талаллар. Ол дело производитель, иитээччи көмөлөһөөччүтэ диэн уонна ол цифровой куратор диэн идэлэри баһылааннар эми. Ол эмиэ били кэнники үлэлии бардахтарына эбии туох эрэ холобур иккис үлэ оҥостуохтарын иһин сөп буоллаҕа дии. Ол иһин ити кыаҕы биэрэр кинилэргэ салгыы үлэлээтэхтэринэ. Оннук. Сөп. Уонна ити профессионалы диэн күрэхтэһиини мин кэпсиэхпин баҕарбытым. Хэп чемпионат бу тыһынча нартыһынча 2016 халлахтан киирбитэ. Бастаан WorldSkills диэн ааттаах дьэ киирэн баран билигин профессионалы диэн уларыйан ытылла турар. Дьэ бу аныскын диэн үс дьыһылаттан бараары бэлэмнэни дьалар быйыл Бүлүүтээҕи профессиональный педагогическай колледжка бастакытынан буолар наар биһиэхэ буолар ти эбит онто бидде дүкките дунамга буолар дьиптеди онтон дьи бүлүүгэ быйыл хаҥа буолар онно дьэ долгуйан бэлэмнэнии бөҕөтө аха онно дьонно биһи дьоммут эмиэ айаннаан тиийээри онно бэйэтэ эмиэ ирдэбил бөҕөлөөх чемпионат ымпыгар чымпыгар киирдэххэ оннуттан үчүгэйэ диэн бу чемпионат биһиэхэ наһаа элбэх тугу биэрэр ис хоһоон үлэбит ис хоһоонугар сайдыыны биэрэр Программаларбыт уларыйан, экзаменнэрбит формалара уларыйан барыта барытын бу чемпионат тугунан көрөбүт. Ирдэбилинэн оччоҕуна дьэ туох уопсайынан тахсыытыгар бу систиэмэ хайдыытыгар көмөлөһөр диэн үчүгэй чемпионат халгыын хайынара. Оннук буолла. Дьотон бу олунньу ыйыгар үктэнээр олоробут. Олунньу ыйа биллэн турар бу төрөөбүт төрүт тыл сурук бичик күнэ. Маныаха оттон бу оскуоланааҕы иитэр үлэҕэ ити хаха тылыгар игин холобура түһэнник быһылаахтык ылсан холобура. Ото биһиэхэ усанан колледжка ыытыллааччы. Усанан колледж оҕолоругар маннык халааларга туохтук араарбакка атабыт үлэлиибит сеп. Онно диктант суруйааччылар. Оҕолор биһиэхэ туох фольклор куруһуога баар ол иһинэн араастаан били ыллыырга, туойарга, фольклорга үөрэнэллэр. Тыл өттүгэр буоллаҕына аман өскө күрэхтэһии диэбит курдук оһуохай били туохпутугар колледжпыт иһигэр дети аха культуратыгар уонна тылыгар үлэ бөҕөтө ыытыллар. Наһаанан оҕолорбут саха тылыгар таһын биир уһуйуллан тахсаллар. Хөп уна хаалбы бириэмэҕэ тутар хамыыһыйа туһунан оттон арааһа эмиэ ырдатына хардахха табыллары булубут да. Эйиэхэ хайда быһылаахтык кэлэн оҕолор үөрэниэхтэрин сөбү баҕар. Хүрбэ туох бэс ыйын хүрбэ чыһылатыттан хаҕаланар. Госуслуганан ытыахтарын сөп. Онну быйыл быйылгаттан онну киирэр бит ол үчүй бай форма диһанныбыт. Онна тобээлere да кэлиэхтэрин сөп. Уонна он атырдьах айын 10 күнүгэр дылы докумуоннарын үчүгэйдик диэн чопчулаан этиэхпин баҕарабын скан диэн оҥороллор дии онну сканы бука диэн үчүгэйдик оҥоро үөрэнин диэн этиэхпин баран тоҕо этэргин ол онтон наһаа элбэх били тутулуктаах киирэр хамыыһыйа үлэтэһэ уонна дьэ ол он чыһылааҕа атырдьах айын уонугар туттарыллан докумуон хомуллан бүппүтүн кэннэ ол киирии тургутуулар буолаллар хас биирдии салааҕа барыта тус-туһунан программа. Отуну сайтка киирдэххитинэ барыта көстөр буолуо. Ото туттарсы көрдөрүүтэ үчүгэй буолуо эрийдэххэ бытта. Оттон аһаамтын бэм физкультурнай салаатын кэпсиир буоллаххына, оттон наһаа конкурстаах буолар. Быйыл эмиэ наһаа улахан конкурс аастылар, оҕолор киириигэ. Ол ата аха биһиэхэ 15 бюджетнай миэстэ көрүллэр буоллаҕына, заявлениебыт 205-тэн тахха этэ быйыл. Оннуттан биир группаны 30 киһини химпирна бир айдаан ылабыт. Ол тохсус класс кэнниттэн уонна 11 класс кэнниттэн. Нормативтара оттон бараларын киэнэ атын-атын, тохсустар киэнэ кыратык кыра, 11-стэр киэнэ туспа атын буолар була дии. Ол онон тонна ол бэйэлэрин оҕолор хайдах көрдөрөрлөрүттэн эми киреллер булай дии. Уонна туох аттестат Аха, средний балл аттестата ми ааҕыллар. Орто баала ааҕыллар. Хомуллубут балл. Ол бэйэлэрин күрэхтэһэллэр. Дебет, онон де бу оскуола иннэҕэ саастаах оҕолору үөрэтэр исписэлиистэри, физическэй культураҕа үөрэттэр учууталлары бэлэмнээн таһаарар улахан эпиэтэстээх салааҕа Этиһилэр баҕарабыт, бастыҥ дойдуларыгар бэриниилээх оҕолор бүтэрэн таҕастыннар, оннуттан улуустарга тиийэн үлэлээтиннэр, дьону эргинэ хайыннардыннар диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал бүгүн кэлэ сылдьыбыкытыгар. Махтал ыҥырбыкытыгар. Айымньылаах үлэни хамнаһым, күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит манан тэтим чааһа бүгүҥҥү таһаарыыта түмүктэнэр. Сэргээн көрбүкүтүгэр махтал, этэҥҥэ буолуҥ, чөл, чэгиэн сылдьыҥ.